Oke guys, sore ini kita akan menerbangkan drone ya, melihat daerah utara itu mendung. Kita lihat cuaca mendung dari atas langit ya guys ya. Oke, kali ini kita akan menerbangkan drone-nya. Mudah-mudahan penerbangannya lancar, kembali juga lancar, dapat video yang bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Time to fly. Guys, itulah cuaca guys, cuaca mendung dan pegunungan, kelihatan asri sekali ya teman-teman. Kita coba naikkan lagi lebih tinggi, anginnya sedikit kencang ya, sedikit berbahaya sebenarnya kalau kencang ini. Oke, kita jalan. Kita di ketinggian 36 meter. Tuh lihat anginnya sangat-sangat kencang anginnya. Di sebelah sana mendung ya. Karena mendung teman-teman. Coba kita tinggikan ya. Sebenarnya ini berbahaya ini. Jadi kita nggak terlalu jauh aja penerbangannya. Kita kelilingi. Cuaca mendung, anginnya sangat kencang, jadi sangat berisiko kalau saya harus menerbangkan drone-nya jarak jauh. Jadi kita dekat-dekat sini aja untuk penerbangannya. Yang penting sudah dapat view itu pegunungan, jadi terlihat sekali pegunungannya. Kita tinggikan dikit. Kalau anginnya kencang ini baterai cepat habis. Mbak, iki pisan kene. Kok mek ngono tok? Yalah ya. Teman-teman, bagus sekali teman-teman ya view-nya. Pegunungan di cuaca mendung. Kita cek sudah berapa menit. Sudah 3 menitan. Tuh, lihat, sangat gelap, matahari sudah tertutup awan. Di sebelah barat sudah mulai gelap. Itu ada pabrik Charon Pokpan. Di sebelah utara, di sekitaran daerah Mojokerto, sangat gelap, kemungkinan sudah turun hujan itu. Kita ada di ketinggian 57 meter. Kameranya sangat bagus nih, SCRC Bean Sky ini. Hijaunya kelihatan alami sekali. Nah. Terlihat sekali ya, kameranya gerak-gerak. Ini anginnya sangat-sangat kencang di atas, padahal ketinggian cuma 55-57 meter nih. Oke, baterai sudah menunjukkan 50.
Oke, kita turun aja karena sedikit berbahaya menjelang hujan. Anginnya sangat kencang, teman-teman. Kita harus menurunkan tidak di tempat penerbangan tadi, tapi sedikit di tempat yang sangat luas karena anginnya sangat kencang. Anginnya sangat kencang ya, jadi kita nggak bisa menerbangkan drone-nya terlalu lama dan juga terlalu jauh karena sangat berbahaya. Ini cukup di sini untuk cari tahu gimana kondisi mendung. Oke guys, sampai di sini dulu videonya. Nantikan video-video saya selanjutnya. Jangan lupa like, share, komen sebanyak mungkin ya, untuk mendukung channel YouTube ini dan juga fanpage Facebook ini. Oke, terima kasih. Selamat sore.